Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Fine light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, you and I. We're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see. A vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of some rhythm. I saw the life inside. So shine bright tonight. You and I, we're beautiful. See his blood. It's nothing but some feelings that this old dog kicked up. It's been raining since you left me. Now I'm drowning in the flood. You see, I've always been a fighter, but without you, I give up. Now I can't sing a love song like the way it's meant to be. Well, I guess I'm not that good anymore. But baby, that's just me. Yeah, I will love you, baby, always, and I'll be there forever and a day. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you past the satellite. You can see the world you brought to life, to life. So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? On the edge of paradise, every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire, on fire. Yeah, I'll let you set.
gostaria de agradecer a presença de todos aí, tá? Foi difícil, mas saiu, né? Ninguém pensava que iria, mas foi, né? Fizeram até aposta aí pensando que ia cair pra trás, só que se quebraram. Tá? Pode passar depois a grana aí, que eu sei que rolou uma aposta. Mas fora brincadeira, muito obrigado pela presença de todos. Tá? Muita alegria você estar aqui para compartilhar esse momento conosco. Tá? Esse é o sentimento que nós temos. Tá, ok? Obrigado. Boa noite, pessoal. Eu não tenho nem palavras para agradecer a presença de todos, a Deus, primeiramente, por nos permitir, porque se não fosse Ele, a gente não estaria aqui. Se tá, foi porque foi da vontade dele. Enfim, vamos aproveitar a festa, curtir. Eu espero que o meu nervoso passe, que ainda não passou, mas vai passar. Vamos curtir. E aproveitando que eu tô falando no microfone, achei que eu não fosse conseguir, eu queria agradecer ao meu marido por tudo. Porque se não fosse por ele, a gente não estaria. You said